Swastiastu. Nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Halo, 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 sami-sami. Titiang I Komang Edi Saputra, penyuluh basa Bali ring Kecamatan Buleleng, jagi nlatarang materi ngeninin indik basa Bali. Pamekasnyane, indik swagina utawi pekerjaan, taler sapunapi tata cara nyurat wasta swagina punika nganggen aksara Bali. Swagina utawi pekerjaan inggih punika silih sinunggil pidabdab sane patut kamargiang olih samian jatma, sumangdene prasida nyangkepin napi sane dados kewajiban rikala maurip ring jagate puniki, makadi ngajeng, nginum, masekolah, taler sane siosan. Nah, alit-alit napike sampun uning napi pakaryanan i meme utawi i bapa di jumah? Inggih, sane mangkin titiang pacang nlatarang silih sinunggil wastan swagina. Silih sinunggilnyane kapertama wenten sane kabaos supir, wenten dokter, wenten polisi, wenten pilot, wenten undagi, wenten gegendong, wenten petani utawi wong tani, wenten bendega, wenten kusir, wenten dalang, wenten bengkel, wenten pande, wenten sangging, wartawan, regina, taler pekatik. Kapertama, wenten sane kabaos undagi. Undagi punika minakadi gambar ring samping puniki. Yening undagi punika jatma sane wikan utawi dueg makarya wangunan minakadi umah, punika sane kabaos undagi. Mangda pedas, alit-alit prasida nyingakin sakadi gambar ring duur puniki, niki pinaka imba sang sane dados undagi. Inggih, alit-alit, sane kaping kalih wenten sane kabaos petani utawi wong tani. Yening gambarnyane minakadi ring samping puniki pinaka imba gambar petani. Yening artosnyane, petani punika jatma sane pakaryanipun wantah makarya ring abian, taler ring carike. Tetujonipun sumangdenya prasida miara minakadi padi, woh-wohan, bunga, taler sane siosan sane prasida mentik ring tegale utawi ring carike. Sane mangkin kaping tiga, wenten sane kabaos gegendong. Gegendong punika anak sane ngidih-ngidih, yening gambarnyane prasida kacingakin iriki, punika pinaka imba gambar gegendong utawi ring basa Indonesia kabaos pengemis. Yening artosnyane gegendong punika, inggih punika jatma sane geginanipun wantah ngidih-ngidih. Selanturnyane wenten sane kabaos bendega. Yening bendega punika prasida kacingakin minakadi gambar ring samping puniki. Yening artosnyane bendega inggih punika jatma sane swaginanipun nyalanang jukung, mangda prasida ngrereh ulam utawi be sane wenten ring pasih utawi pasisi. Selanturnyane wenten sane kabaos dalang. Dalang punika jatma sane waged utawi madue kawagedan ring sajeroning seni. Pamekasnyane seni pedalangan, sane swaginanipun ngigelang utawi nyolahang sane kabaos wayang. Yening gambarnyane prasida kacingak ring samping, pastika alit-alit sampun uning napi sane kabaos dalang. Inggih, selanturnyane wenten sane kabaos pande. Yening pande inggih punika jatma sane swaginannyane makarya piranti sané madasar antuk besi utawi baja, minakadi piranti sané kaanggén olih wong tani, minakadi arit, tiuk, taler sida makarya senjata minakadi keris. Yéning alit-alit durung uning, prasida nyingakin gambar minakadi ring samping puniki. Selanturnyané wénten sané kabaos sangging, sangging puniki inggih punika jatma sané soginannyané natahin sang sané mapotong gigi utawi mapades utawi matatah. Alit-alit prasida nyingakin gambar sangging punika minakadi ring samping. Swagina utawi pekerjaan sampun titiang tlatarang iwau. Sané mangkin lanturang titiang sapunapi tata cara nyurat swagina utawi pekerjaan punika mangda prasida kasurat nganggén aksara Bali. Inggih, alit-alit, ninin indik nyurat aksara Bali, alit-alit prasida nyingakin ring gambar ring layar puniki, minakadi nyurat guru, taler nyurat bendega. Puniki sampun kasinahang aksara Balinyané. Sapunapi tata cara nyuratnyané, juga sampun kasinahang. Taler iriki sampun wénten kruna polisi, dagingin antuk aksara Balinyané, asapunika. Punika taler kruna dalang. Dalang, aksara Balinyané sakadi puniki. Nah, alit-alit prasida mlajahin malih sapunapi tata cara nyurat aksara Bali mangda manut dumaning patut. Inggih, alit-alit sareng sami sané mangkin wantah sapunika dumun, ngeninin indik napi sané tlatarang titiang wau, inggihan tata cara nyurat, taler wastan swagina utawi pekerjaan utawi istilah ring basa Bali. Dumugi alit-alit prasida ngresep dumaning urati ring sajeroning basa, aksara miwah sastra Bali. Om Santi, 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 Om.